Y está a nada, está, Dios mío, está cayendo barranco, está cayendo el barranco. Pues bastante afectados, y aquí les estoy compartiendo este video para que vean. Esta es la vía de la granja, vean lo que quedó Por la platanera. Y acá, este es el otro. Se cayó la losa, se cayó la losa allá se cayó la losa. Y está a nada, está, Dios mío, está cayendo barranco, está cayendo el barranco. Entonces está preocupante. Esa es la entrada que en este momento nos preocupa. Ese fue el hueco que hizo, ahí está metido, completamente metido ahí. Estamos a unos 30, 40 centímetros de que rompa, se meta completamente, porque todo el brazo, ustedes lo ven acá, todo el brazo está recostado aquí. O sea que esa es la única salida que él va a tener.